E toi whaatalo whaatu Samoa le atu nupele i le nei vaenga o le tai au fou. Ia o le nei fo i o tātou wala whai mai i whanunga le lei. Tātou vi ia i le alofa ma le anga lei o le atua. Ona o le nei aso fou o i o whapopo i aso o le tātou wola. Ia o kera ngongora ngā ua wa o uli o tau, tau whia ngai ma tiute mi whia aunga luenga i le nei aso. Ia o le whakua whea lai makua i ngā. Malo le saifua. Malo le langi mā wa mai o tau le nei tai au. Ia, e vi ia lava le alofa ma le angan nei o le atua le tātou te mā. Sili le langi o na o na puipuinga ma lana tausinga i tātou lana whanau. Ia o tātou au lia mai fo ile nei as fo fa popo yaso le tātou wola. Sa o tātou moe mo tātou maloloi o tātou moenga. Ia ele ai lava sesi o tātou e whailoto. Awa o le fili a mani ti Apollo. E le moe noa. E tau mawhai lava sa ili awala e la matia iso tātou wola. Pe ta iwi ia le atua le tātou te mā. Ia o le nei o tātou ala whai mai malmanuia. Le aistala vale whapole nai tātou. E awa i lava tātou whaafo i le vi inga ia te ia ona o lona alofa. O lona alofa o si siri lava lea mo i tātou whaaftai mo mea le lei. O mea siri wa ia saunia pia mo i tātou taimi uma maso umo lo tātou wola i le au noa. E iai fai taimi tātou te whale tonu ai. E i taimi tātou te whiangai ai ma whaingata ma puapua ngā o leo langa nei. I le ai lava sesi atoa toa. E le ai fai sesi o tātou tu mau ai se fia i le aso ma le aso a. Ona e iai lava ti Apollo i so se mea lava. Peitai ia. Vi ia le atua whaafetai. Ona o lona whaatasi mai. Ia marso soani mai fo i lona nganga ia i tātou. Ia awa ala tātou whainga malanga. Ia awa fo i mea ma tātou te whaia. I le aso ma le aso. Ia vi ia le atua. Sai whatalo whatu swafa man malo Yesu Keriso. Lo tau pa ia malo o tau maman. Ia. E whiololo nai tātou mta au tatu whasoa nei aso. Ai. E mua lava na whatalo whatu mos man whasoa. Ia o tau u malava. Whapea o na maua le avanoa. Tau te mafuta. Ia ma o tau turi mata ia foi ia nai ma whauwhaunga vai ali nei atari ia po nei au ona whatau waa i lea aso ma le aso whataro whatu i wō ma paanga umalama mus mal whasoa mai o tau le nei tai au o le aso ono le nei aso lua le nei a mātou nei Malaysia aso ono o Januari lua whenua sumale ono. Ia o lea o tā tonu lava fitu ia mātou tai au. O le avea lava le tai au umalawa. E whai ato i tato whasoa ona e iai le tanunga ina ia aua lava ne to iai se whaalave lave. E le tele o nai whasoa fo i o nisi o tupu matamādii so tātou atunu. O lo o whaia fo ele nei tiute o le whasoa whasara lau ai mai se lawa ia i lato umalava o le au whasara lau a waka kou ia o le au whai ori ia ese lau whasara lau ese lau whai ori ia wama panga umalava mus o ame oto tai tonu o lo o manuia masaunga le mu lava o tau le lofa malanga le o le atua. Ai mai se lea, io na io tātou ta mā, o na io tātou tina mā tutua. Ngā o maua se tasi o comments, mai se tasi o ta māri o se tātou atunu o nafi. Mai fia masi o tina makari e au kuai lau whaasoa ia, lau pule lea whawhetai tele lava. Ia
e whamalulua tu fo'i pea whapea o le asa o tau whafofonga i awala fo'i e whaongai nei au ono whatau wa. Ia e momoli atu ai fo'i se fe au, awalo upumoni lava. E se lava tangata ma o latou awala e whaiola tau whasoa. Mai le ifo se so tātou e sa o mami o tonu mami o tonu. So se taimi lava ia se lape. Ai au ngā lape na ia vea ma. Feso soani fo i whamasani ai fo. Ia wā ka kou ie a wakua ai olu pumoni lava. O a ua ia malau whasoa. E whasoa atu lava i le mea i to tonu o lo loto. O ke o te le fia tau muli fo i awala. E whai ai le whaasoa lea uso, ia po lea tua fine, po lea tu maari iau. Le ai o a uia, e whai ala whaasoa o a ulava ia. O te le whataitai po o kere whakai ka isis. E whai a kulawa la whaasoa. I le mea i to tonu lava o lo loto. Paule nau nau ta inga, tau whai lava ina ia tau te tāpe i le mole a lana tātou i alinga ngana i a ire skaimi ke i a woso whafua se i akuse mea. Ia ona tūlanga whaanga le o le fia. Ai e o ngā o ngā umalawa mea uma i a mele whamalulu atu ai. I le pa ia malu ta mama tina matua. Ai tātou ia o lo manuia pe o tau le alofa malanga le tua. E le whangalo inga i le tapua inga ma le tatalo o ngaluenga whai pea a le pa ia malu la inga sa le vi. O tau sunga i whawhia inga tau langi mo tau whartua o le tau no whaalo whaafetai tere lava maolo o tau ngaluenga whita ia a wā lava le tau suina i puwai le ola. So se whai tau langa e fia o so se atu nuu o tonga lue ai. O le nei laro lang. Ma lo lava le tau atai, ma lo le onsai, ma lo le folau manuia. Nga tau tonu e ai fo inisi o tau maua sewa noa e whaafonga mai fo i nai mulu ngā veve ale nei au na whatau waa ia whawhitai pea whapea ia ise fe au ta ua. E tau mawhai ia musu man whaasoa e moli atu. Ia awa lava le whesoasoani fo i nai tau mawhai ngā isi a tātou atu nuu. Ia le ngata fo i rea. Ia tonu fo i au ngā i to tonu o tātou a inga. Tonu au ngā fo i tonu na i tātou a inga. E le o se whaatonu. E le o se whaafia poto. Ai o le anganga lava ia mus e whai atu lava tonu o le loto lava mus man whasoa. Ina i au ngā ma ia whai mau inga mo i tātou. Ia, pei o se talo whatuna e swafa man mauli e sui ke riso le nei tai au. Ia, ma lo le soifua, ma lo le langi e mama. E se o tau o whamanatu ni as whanau le nei aso. Ia wā o tautonu. E ai se masanga. E se masanga sa o maua atu whamanatu ina la so soifua. O le tama mariteni. O le li ima tamaitai. Whamanuia la soifua i le aso tonu la vole aso o tau sang fau. Whaftai pia whapeo maua mai matua. Ia. O Samoa. O Samoa ia ai pole meo Amerika ia whamani e tele toa soifua. Ai o le aso le nei o le aso ono. Aso ono o Januari. Ia a whai e sesi o tau. Whamanatu le aso soifua i nei aso. Posta mamatua, posti na matua o usom tu whawhine. Se yo o lawai na yo tātou whana witi. Ia whamanuia tele o tau aso soifua i le nei aso. Ia alofa le tua ma sanga whaopopo ma tulu i pēa ni si aso se tele o lo tau soifua. Ia awalo o tau wala awina i so se awala. Ua te tofi ai o tau le tua. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you all. Happy birthday to you. Manuia toa sofana. Manuia toa sofana. Manuia toa sofana. Fa'amanuia lea tua. Hip hip. Hey, hip hip. Hey, hip hip. Hey. Manuia tele toa se soifua. Ia fo le tanunga mus mar fasoa. Olo o iai fo inisi ona yo tatou ainga. Olo o fitia i la opong sai ne yaso. Ona o le vala upa ia le atua e ala i malanga maliu maleoti. Ia o se tūlanga pito sini lava leona whaingatai na yo tatou ainga. O se mafutanga ua mawhanawhana. Ia ae toe whaafua se ia lava ona vala ona o le pule tutasi ona tātou tua. Ia tātou talo, na ia iai le mawhanawhana o le atua ona tātou tama, ia te otou. Ina ia whaapea ona whaamawhanawhana ina ai otou, ona o le tuua le mawhtanga ma le maepe le, ia otou loto i te tonu otou a inga. Am ia e woti, wai oti oile li. Am ia fo ie whanua noa, a wae whaamawhanawhana ina i la tau. Ia e whampena foi i la tau o lo whapea ona whaata o tolia i mauta ngase. Ia po tutonu foi o malu o tau lawa mauta mota. Ona o tūlanga foi lea o mai mati ngā o le tino. Ia wae rea se tu whamaunga. Ele ia se fia maso men ka i neo langa. Po le ale tato fia kukua ma fia malosi fia. E iai lava taimi o mai ai mai o tino. Ia tato te tara vatasi. Ina nganga o le tua ina i toi sosoni atu. Whaafoisia le malosi. Po ai lava sesi o whaatautolia. I mai o tino i le nei aso. Po nei fo i vai tau o leo langa. Ia, alo whale tua ina ia toi papa ia tua ona awa lei, ona awa lofa ma ona awa wha malolo. Ina ia toi whaafoisia le malosi. Na ia whaapea lava ona awale wha awa wina o tiute ma whi au ua tutofi ma vala wina ai i tātou. Ma lava Ia ai ole a tātou whai me whaasolo. Ona ua sawot kai. Ole mea mua, o tato mata upu mua la mata whaasoa. Ia o te langona o le toi pose lilo. I se tasi o tala. O tala i mea sa tutupu mai i New Zealand. Lea so nahi. Ona pōna o mawaile se reporti mai i New Zealand. E tolu se fulu ma le tolu tausanga o se tamaitai. Lea ua taofia, lea sa taofia e te tonu al malawale le au kilani. Ona ua maua ai se ila au ini aisa, fala au fasaina. Lua se fulu ma le lua kilo kalama le mamafa maka o kia sole. Se kosi sina sa mo le mea o i le fefe o ngaka E ilo tanto numa. Ora tamaitai le ngā luaku ma le lua se fulu lua kilo lea o aisa. E mau ki ngoa aisa sa ngā umaloanga ngā ulalanga aisa. A luaku loa. Nara mga naukala. Ole le fefe. Ole le fefe le sila atu i le mamafa mare makaukia. Ole aisa le la waku mga e kongo New Zealand. Ai o New Zealand. E le ula yase si i puipuinga i kongo malawale le New Zealand. E le ngata i leonga luenga malun malo. E le ula yase si. A ole alu waku le ma le luas fulu lua kilo. A ka ule luas fulu lua kilo.
Ia, a wan waku ngei ke alu Samoa. Ngā le 2 kilo a whakanga inga. Ngā le 2 kilo e whakanga. Le mawhawhala ako pa u leo ke alu waku mau. Ke alu Samoa. E mawhainga nga e whakanga 2 kilo e mwhainga o laku mau. Au ke alaku la kongi kupe au kilangi. Iawa au kilangi ngā o le 2 kilo whatura ngai. A o le 2 olonga winga. So le ole ako pa u ako. A kako fua ia i pia e kango e peklau ako. O lava. O mea umai kongolau ako. E reka i kain ako se longa e ako 2 kilo. A o le 2 kilo lea. E maka o kia le onga le fefe o le osta mai tai lea. Le anga kumalonga winga. Mahua hai a si mea le aisa waku roa. Ia wa mene iai kakai e hai le sama ku ai le fefefea. Wa waku malonga mau kingoa. Ai waku o kama se a kama le whakali mai o a. Ia o lea la ua whaasala inga i le o langa a toa i tonu whapui mai mau. Tole su tolu tau sanga tau sanga a toa i tonu whapui. Ia o te rei roa iai. Ia o leo langa lava ia o tangata ia e pule lava le tua. Ai o tātou no fumo tātou mawhau i leo langa a toa lea o le angofo e konga whapui. Ia o lo nau inga e umar soifua. Ia la e whaiwhai mea i konga whapui. Ai tātou le mai roa iai le neita mai tai. Pe whaisona a inga o te le maua te le ni details o samaitai. Paule mea leo te iloa, tolsu tolu tau sanga, whaasala i leo langa a toa i tonu whapui. Ina oa ia whaamao nia lona awi na atu tu tono le tunu o New Zealand. O se aisa e tusa mali lua se fulu mali 2 kilo. 2 kilo e ova mali milionga whaitawa whai o tupe e mawai. Tato tufsili po iai sesi o iai tuo nei mea, ia o mea nai le ilo e tato. Paule mea leo te mana e whamawhai whaasoa tai au nei. O le whaasalanga. O le whaasalanga leo tu uina i New Zealand e tamai tai lea. O na e whaisi ma mawha te le, ma le whaisi na onga le son tū la whono o le 2 kilo aisa. O le aisa. Whaasalanga e leo langa atoa. O le tātou atu nuu i Samoa. Maka ukia le alu le aisa le alu. Maka ukia le alu le aisa le alu. Ia le sa kako mai a sa tau moli mauina. Le tele o sa whainga sa whaatino e malo. Mai le fia. Pai inga lente atu nei atu lai mai ia le fionga ia au pa au e vem komsina. Tele o sa whainga na maua mai ei whala au whasaina. Peska mai mea whaapea, pese mea whaapea. O le whala au whasainga o le aisa. O le aisa. Ma, e te tau o na matua i wha mawhai tu ai ngā whasalanga i ka inga koinga kāka wapengi. O le alme sa kupu, o le alme sa tau moni mawina. Ia, nā au kou lo, nā au tau silifia. Sa wale swafinge ngai kongu o le ko olua le uso rongo. Wha maongia ma o le aisa. Ngā mai e kongu koe wha koe at. Maua mai los wha inga i matotua, ma rifa. Maua mai ei wha maongia, maua mai leo loe ko olua. Le ai ma se mea ngwhai ai. Ale mai a, koe wha fo. Molo au a kuanga mea e o mai taimi nei. E le ai ma se mea o whatino ina iai. Ma e le ai voice report. Ia malfesili numero tasi. O fea o iai nei aisa. O fea o iai. Ele iai se whaamatalanga au ili mea o whaasotai malongo ina maile atinu. E atangia i se whaamaoni o whaatino ina o ngā ruenga a malo. Tulau lava pa ia malo. Ai mese kom sinale sa i. O fea o iai, ne ai. O tupe,
e le loa po feo o iai. E le loa po feo o iai. Le ai mase whaasalanga. O kako whaalongo ku iai. O whaia i kua inga kangaka ngei e mo lia mai i le umia o whala aule le eisa. Ei mase mea. E misi ako. O se tūlanga pito sili leo no whaanoa noa i le sila atu al malu le tunu. I le moni ma le moni o le whaatino ina o ngarwenga malu malu. Tūlau langa pa ia malu le awhi ngarwenga. Awai ai alo tatanunga. O le majority o malu o lo whaatino ina o lantou tiute ma le whaamaana. Ai ale au ai sala iai kokong. E avaku sa o le leo musu ma le whaasoa. E ai le au ai sala iai kokong. E rei loa po la kou ia le a vea aisa ia mau aku. O lea koe whaakau. Mau ai la koe kupe. Pe koe o koe whaangale aisa. O ni masalonga a musu ma le whaasoa. Awa ka luanga whai meas whai ngā longo ia. E rei lopo whio avi aisa. Lein whamakalanga. Ia o aisa ia o whaakama ia. O whio iai kupe. Fofolo mai kupe lumo lau e le no. E le lopo ai na malo ai. Fa koe fo. Lea fo ai na maua. E le timing lea o fifili ai le fionga ia afamasanga. E a vea ma komesina lango. I o le na maua ai. Makau kia. E makau kia le mea. Wale fefe kaka mai ko. Kai yongo kilo. Kusa maka mai kai 5 kilo sau o lunga le. Maua mai e whaamo mori mai. Yo aku isi ang hau kako roa mātou sila fia. Ia. Whaamo talanga mai Samoa. O le mea le tau whaamo mawhai tau. O le au ngā o le whaasalanga lea ua tuku i tamaitai lea solo a koa i whalpui. Ina ia toe sila te toa ai si a tātou whainga malo. Ai maise lava o le minsta o leo. Ina ia toe ta ngai te toa i se whaasalanga e makua i kupu i ka wakange. Kaka ie e whaia le amionga lea o le avako le aisa i kongaku. Aise a, ale ku ua iei koi ngā whaasalanga whapengi. E peia o le mea fuare la ku kong masinga e vai. Au ke poli tinga lualu i kong e koro masinga e sau koe ping. O le alfa maungi ngau kala. O le koa kelo i la kou ie mo le koe maua mai mo lianga ia. Sai ko kong o le to ese. Sai ko kong o le whalpui. Nganga wako ai whafo koe whai. Le fo koe maua mai. La wale popole. Wa pei o se sukalaki. It's just like a chocolate ia la kou. Le o whalpui kolu ongo masinga koe mai. O whalpui kolu ongo masinga koe mai. A le ase ko sila. Lele la a kore kolu kau sanga. O loka si tamari po se uso ya Samuelu. E au noa ma se faa mau ninga. O sana sori tulafono. E le ai ma se mea se kasi a ka ngia mai ai. Se faa mau ngia o se sori kulafongo a le uso ya Samuelu. Ale alme le fai, ale alme nga fai e longo. Loka. Deo o ma taimi ngei o lo o mafatia pe le uso titonu. Ale ala sori kulafongo le se mea. E la koe li poki da mi o kong a e loka e longo. E ala koe ka un mea sao a whaasanga mai i kula fongo loka. Ala me le whaila oi e sei. Le se mea. Ke iau molo au aku. Maua mai le sista i loa longo i le umia o la au whasainga. Ngale mai a koe ave whani. E makau kia pi o a mionga ngi kaka. E makau kia pi o a mionga ngi kaka mwhaking. A lelo koe vai a koe a palai.
sole ai se ngor kangaka le se fai ai ai ua sila fia o makaka le fai mea pio pio alo ko e pala i komisinga o leo i ole alo me ke ala ko e fai ele o ko i ai se sa mo e ko e ka ko winga oi i fucking o kiuki se fa nga i fai ai lava ia nga ma kangaka ole i lo mas yasi e kele mea o la lam sile fia lei ua makua ingo sia le ku soli aua makua i fa i via maka e ko e praia mangialo or fai va sanga yangia ir kai i la ko e palai ai o le mangaku au kua ia o le fa e kakau o makua i fai ni fa salanga mafa i kangaka i e fai el mera le isa mo ia o le se fulu lima ngai le luas fulu le kolus fulu kausanga e fua i le makaukia o mea ke le maua i oi luas fulu kilo o makua i kala fea ngai le solo a koe fan put put awa a le faya ko inga fasalanga ia leala o si le fia isi kangaka i e fau fau e koe o aku ko kongu o kilami ma wakung me whapea ia sorry astonat o leo langa a koe al pui pui e mawhai sa mo na whapena yes e mawhai lele e wha mamawhai la o whasoa le mea lea o whasalanga e kuui ka ngaka e whai al mea leo leisa o ai lava e le mawhai o ngā spela inga e whasalanga le ko inga kangaka i o e pe kau o loa pe ai e solo mua mai kangaka kau o loa au au kama sa sao ia o le a lea ka kau o ngā makoi se ia velo le whai pui ku o is kolu suka o sanga ko inga kangaka wapenga makoi ku o ia se salama mafa ia aina o se sina manatu ma se tualalo a tonu e ao ngā e toi liu wai tō whaile i se tatou whainga malo ia e maise lana fionga e minister o leo ina ia mawhai ai ona toi sila toa i le tūlanga rea ma ngai a kere la makanga leo pingi me ngi sila e mawhai sa moa yes e mawhai ele avele nga nuu ma fakir siano e kau fia mo ka ko mi ai le ami o tonu le tua e fai ko inga kangaka soli tu la fono onga fa penei ai sea o le afianga o alo ma fa nau si o tato tunu o le luma na ilo sa mo o alo ma fa nau si o tato tunu o le almelo tato va ai ko ai wa o ko kong o fale a onga. O lea mero kakova aia kuai, leilo loa whanau tene. Ia leo o asfuru lima tau sanga o le nei atali. Maua. E iai lasi whamani anga o la tala, e ko a kele whanau a onga lea wa a fia ila isa. Yes. Se fulu lima tau sanga. Ai fa first full onos full fitus full van. Mai la vale ya 9 se yo all form 6. E fa fea. Ele ai ama sesi. Ole upumonena. E ko kele fa na wa onga le afia. Se yo o ai lunga i university. E mau ki ngore upumon. Nanga ole sa tata o mori mau wina. Ia a mionga lea makua i sana lau mai lunga upenga whailang. Sata tomol mawina ia mionga a whanawa onga whatino. Lean mafuanga a fianga le isa. E iai se whamaoni ianga o le mea lea. Yes. Lean whamaoni ianga. Alea. Mo lia se ungari e whaia onga. E whawhewhea lao na tātou whapea ifo, ele o iai se a fianga whanau a onga.
o ka ngaka ngei lea e whaakaua le aisa leo ngā li i lea leo mo aku kongi i whai koe ngā winga whaapea i ka mai kia onga tāna o whai lo mana i si tātou tunu a le ka pēea le awhi lea o le ale au ana ka pēea ai velo ia is koe ngā whasalanga ia au wangi koe kua se awangoa au wangi koe kua se awangoa kongia i whare pui pui, konus fukau sanga, ngofo ia. Awangi e iso mako whau ke oso mai whafur palora. Ore pui pui ngā se, e venolo e koe ngā whasalanga le whai ngiusila. O i ngā loa. Ai a whapea kau ke pepese, no to the drugs. Say no to the drugs. Ai wako kongar kolmasi ngā ia so mai le au soe. E umare o ranga ngeu, o le a kiri ai ngā whaakele inga. Ma o le a kako wa aia whaakupura ia o le whasi o te tangata. Saua aina o whanau tamai tai. Ia ma saua aina i to tonu o ainga. Saua aina i tonu ainga. Ia, na o se tau le mau. Mas tua lalo e momoli atu i lana fionga i palimia ia martatou whainga malo. E leo se whaatonu. Wa ui li whapeo ki ai iau ngā mei i tutupu mai. Ina ia o ina i tātou. Ia liu ai se tau wha. Ina ia toi matua i wha mamafa lava. Ia tūla whono. Ma ia matua i wha mamafa ni whasalanga. E whai e to ai ngā tangata whapenei. Ia, na o se manatu, ia ai pule lava stafune ia, pule lava whainga malo, e le whātau tainga. Ia ai, o se leo vai ia, tangata nua se tātou atu nua, ia ai le whai ai. Ia, kako se, make mai la, po o ai, ngā whaia, kuskusinga ia, sisira mai. Wa whaino e nei ata mai tae minstau tupe. Si tia tau swau pensini sa moa mo i Januari, lua afe luas furu maleono. O le astau fina ngalo. Kako kalangoa lai kike i la ngai au ngā. Make mai la po o inga whaia ia. Po inga whaia kuskusinga ia. Po inga ngā maia breaking news lea. Tulo lava le Radio Samoa. Le anga o te whaaloalo ngia tele le fionga ia ni a tau savea malana tautua. Ua loa lana tautua e to tonu o le Radio Samoa. Pa awa o se tasi lea o tamali i malo le atunu e matua i whai sina tele o le sao malona o ngā. I le tūlanga lea tau whasarala. Ai pei tai, o leo mai ala au fau leo o mai e mokau kia. Ia, o le ale a fia lava. O le ale, ai. O inga whai kuskusinga ia. O le asau tau se sila tu i le ano, ma le fe au le mo moli mai tustu singa ia. Si tia le tau o swau, ma pensini sa moa mo Januari, lua afe lua sumaleono. O le ale moti le mo moli mai le. Ia hawa e le a foi. E le sa whaina moli ina mai ngā o le fe au. Ia, ma le longo puia li i mai o se tātou atunu. E ala koe ngā news whapenei, langore mea tauna whai. E ao lawana sila fia le tātou atunu. Ia, whaftai. Lea o sila fia si o tātou atunu. Ua si tia, le tau ole, swa au, male pensini, e sa moa. Ora ka ngaka le ngā whaia le news lea. Where were you? O whea sa e iai. O whea sa e iai. Ina ua maua le tala fia. Ua pa u le tau o le pusa moa e sa moa. Pe tolis fu lima tāna le pusa. Pe onas fu lima tāna le pusa. Where were you? O whea sa iai.
vai ele vanga fai kula fa so ngafi ele bea lea ale o pe so fi mai ai vai le vave o le o mai o kangaka velo mai le si kia o le pensingi masuau le vave se ka sia le va ai mamau aku ko inga skailia o le kau fa leanga o le tau fa leanga fa pea longo mai wa walu lunga kau swa o ngei Malaysia mo ila kana o le atunu e o swa o le makua i kau ka fa pea uia ai kau ngofi mo ia silia ya friend for mai maka kia le anu lunga kau swa ule anu maka kia ma pensing kau ka fa mai jole o le mele vai a koe kausanga mani lunga. Ia, ka ke le realizing ai au ia wa ka ikaia nga le ukua ia maagua au tangata nu o Malaysia. O le ala tau te mori mawina, le anu luar kau soa umat pensingi le anu lunga. Ia, ai le wha pea e tu maua le alu lunga. Alu lunga o le atu nuu e o e soa. Lea foi la amaka. Ngao mai foi au kau fa leanga. Ma le au kau fai. Le au sa ili masei. E sa ili lawa se au wala. E tua ia ile fainga malo. Ma fa leanga tau ma fainga le fainga malo. Ile si kia sua umat pensing. O le anga ko nganga fai mai aile. Vale vavele oso. Vavele oso. Ala fesili langa. Comments mai. O ai la nga fai er kuskusinga rea. O ai la nga fai meli poki rea. E kasi ale make ia o ai voices. O ai voices ia le au loko bad. Ia ma le au loko reans. Fea koi fo. E le tu mau ai pea wai le wha pea e insua au ui isa moe in lako pensing. No. O le mea avaku ia kungu o mamau. Ai le wha pea fo ia meongi usila poku kuila postcard ia dua koe no. E mamau le mea lua koe le mea ni my friend. O le au o mai le aso ngei. Le ai a mase kuskala. O oso mai whawhetai le whainga malo. Ua pa u le tau o le pusa moa. O le ese nga kongwanga pe o le mea leo ke whaiakwa ia. O tu ainga ka ngaka. Se pe ke sai step pui foi o. E kasi alo o luo whaalaka kua o e pu e a oe me o e lungo vai. Whea koe fo. O se e tau ana iei ni se suinga le nei tau sanga. A me se ala au kuskala. La kou ia whai mai. E ila ko whailunga kuskala. A iei ni whailunga tustala o rona winga. E whaia tala man whamaoni. E le whapio whaia koe. E a fo. E se le a fo. Ia le tala le wa maua kakoa. E le whapio whea koe se li poki. O le awala ma le motive nga whai ai. Le ala winga la ukala. O whea sa iai ka ngaka lea. O whea nga iai ka ngaka lea i kaimi nga fia ele kungu a mare sau i. Le ai ma se kuskala nga whaia ma se mea whapenga. O nai o tātou tangata sa whaia mai ana tutu singamana reporti lunga o le Facebook. Fia, ua si, ua pa u le tau o pusa moa. Le ai ma se kuskala se kasi. Misi a koa. Oi, se rua. Misi a koa. Ai nga si i ai runga o kau o le soa uma pensingi vavele oso mai e. E vavele oso mai ngaka lea. Self-friend. Whea koe fo. Self-friend. Ia. Se kako kuskala vai whale mai kako mea. Whanilei mai kako mea. Lua whelua ongo le. O lua whelua ongo le ngu mera soa ngia. O le ngu mera soa ngia e. Whaso ngia o mai whainga kako mea. E koe fo. Ai, tato se e atu se tasi o mata upu. Tato to e fo i kasi ai kua kako kalangoa i le koulanga lea i aisa. I Samoa.
Kako karangoa e winga ya la ko ia nga mawai. Lenga mawai ya sfa inga. Amalul malo. Lea na tu o mai ai mawhaalau iloa mai lato wata. Ia mau lato details. Malama lea na whaalau iloa mai la na fionga i le komsina le tu mau. Ia, o le pose dilo. Lea sa kako moli mau winga uma. Lenga ko moli mau winga uma. Ova mali 5 se fulu i o kako maua e le ngatai lea o ala la fanga e o mai ai. O le mea la le te o lo ke fia karangoa kuai. E tu langa i le kusi lea sa fai e kangaka leo ka ngata. Kusi lea nga ave i le fionga i le komesina. Le tu mau, na fionga ya afa masanga. E fa ai loa ai, ona popolenga. E tu sai maringa yo inga amanul malo, le mtanga luenga leo. E tu sa manga yo inga. Fa au ili umamai ya ka ngaka, longa popolenga ka ingo. Sika kova ai le levola o e kamalo ai ngoi. O vea koe o mol mawa e mo fia poko. Mo mor kangaka e fia faa mio kong. E fia mio kong. O le upumongi anga e fia mio kong. O le sifi o a mio barea. Ia o ai oi. E ke osa ku aifa ia kusa kusi. Ia o la wai a kau o la visiti o ai oi. O ai oi ke fia faa dia ku ai lo poko. Lo poko. Fia ilo me iso fia poko. Malo, si kanats. Po nga lo kamo po nyang wong sorry. Mo fia mafua. Mo fia mafua. O lo fatino lava ia manaya yo le manaya finangalo le sunga ya tula e pavaftai. E winga kongwan ka upuleng fai kuse fia poko le. E maua loa oe ele aisa oi le ai o la fionga ya pesta tu lo lavo pesta ya feta. Nga maua aku oe lo fale le aisa. O le ala se si mea o le afa kadi ai maka oai oe o sanga ka fai mai innocence o lawa faa mao ngia o maua oe. O fia faa diani mai songa lo ia ma le malama o le mea lea. Fia poko. O le winga on ta o ngā ringo konga koe kua kumta o pule. Ona. Ere i lewa e makua i so o le leiso o tanga lua lea. Ma le makuskusinga ia ma le sau o ke e sa i lele lenga sau wai e ke e fai unga lea malo. Fefe e peanga wha pea. E o matai mingei. Lai ming ska ia sa i leo. Mpale mia. E ka kangu umai la lo ngei mea. Mo ia. Fefe e. Ai lo ngai ia e mai lunga ngei mea. O longa winga. Le kaiminga kura i mai koe inga lea vea ma ming ska leo mpale mia. Ai se makua i yango ngoa i ole aisa. Ale ka kangu lara ngā kangi. Le ka kangu lara ngā kangi. I lawa ai aku i le ke e le ngā ke awaele i lewa e makua i so o aso. Pea o le aso fo i kasi. Ngā wako at kusa ale ai ngā o i lea skama ma i lea o kāngaka. Ai sau e marki e peye fo linga mai. O ka ngaka ia le wha aso ka ngaka. Ka ngaka ia le kongi kupea ka ngaka. Inga ia whaile mea lea. A le whaile mea lea e le kongi ala rent. A le whaile mea lea e le kongi ala rent. Whai koe fo. Awa e a inga le leike ke e lea. Ma le wako kusi lea. Whapea. Kawa ping mesau kusi. Sorry. Fe ero wha ao la e sorry.
E asal whaiva le asal masalo wa le ko ke mai kau aku I whasal launga ngā kangi o ka ngaka e maka ukia le ko I ai se ki ka ofi. Ua makua I o ngā vi ia, ngā vi inga o papastui. Ngā vi inga o long ka male whai, papastui. E whoringa mai au ngofongi mwhawasenga, e pewhi e whoringa mai e wheso ka, o longa winga, e makua I vāwala laka so kanga, a reo ngāri I rea, male la kama. O I reo ngāri, o remands, o papa, ia male la kama o kanata. Pangyang wong, o longa winga, a tato tu I se situ, o le kongi kupe ka ngaka ia ka ngaka e fua, wala ko I loa lei, o ka ngaka, e whaavalvalea. E whaavalvalea. O le ana moli maua lau kala. Le ana moli maua se tasa tamari, e makua I close le lei I tua whawhine, o ka ngaka mo ngauso. O ka ngaka e whaavalvalea. E whaavalea koe ka ngaka I kupe, ping, pe lima ka alape skuka, longa winga. O le mea ne umakua I whaapea ia ka ngaka. O ka ngaka I oso me maua se rans, ai se a. Le se lumanga I o koe. Misi a koe se lumanga I o koe o le olanga nei. Le aise ko lua, le aise whaangau, le aise a inga. Le ana me maua. Alu lo le oki. Walu oki lo a su e me o le linki ala ko. Whea koe fo I nā ni mawhau whaunga. Ai lau wa ai atu so tanga lea. E kusa le leia. O le aso a lea ngā rua kore kusi. Le sau e ake ke e ngā kangi o sa ide. Ai sili. A se awa ke e koe inga I le whaalau I loa mai o ata ia ma whaamau maunga fo I o nei fo I alo le atu. O le aso tau whina ngalo iai. Ai tau te I oe I le whaai unga a le fionga I le komisina le tu mau e tu sai ma le lato whai unga le na whaali mai. Tau te I oe pe tau te le I oe iai. Pa mas kau comments ngā, whaali mai se tau whina ngalo. E au ngā pe au whea koe ko le whasoa. Au wātu, au mai, ia e mā ngai a fo, o le au ngai mo mo whasoa, o la wasiri la ngā. Tau te langolango ina, ia le whai unga le nao o iai, ia whātou whala inga a le komisina le langolango. Komisina le tūmau. I le whaala uiloa mai nei lunga waka, pe tau te le langolango ina. Ia. O lau whina ngalo, e le aia masese pala. O lau whina ngalo, o lau lava whina ngalo na mai lau loto. Mai e whina mafuanga. E whina mafuanga. Pingi mai la sau comments ngale. Whaade mai lau whina ngalo. Ai e au ngā, a tonu e whaingo kango e kuskusi lalo. Ia kako whasoa e whuila, ia this time. Ai o lau lau whina ngalo, o lau ai a tau. E pule lava oe, wai fwoi kewe o se o mas whina ngalo, se si ai o soku se si whasala vei le ai. I reo le nganga le nā. E sawa lo whina ngalo, au e kewa ai fua ma fololo whina ngalo, I le comments a resi de ai. Sawa o tātou la inga, tātou te whasoa whaatasi, tātou ngā lua whaatasi. Ia, mama ai se a venga. Ai e tātou tauku munmuri. Se tau sila mai lava I le kiripire wha munmuri. Ma le foi lao te nui tau inai. Ia whaife au uma o e kare siau. O te nui tau inai, whaife au o I lātou e tala ia le tala lei. E tau o no o I lātou whato whala inga. Ia whai unga tā ua mai le tuspaia e lau ngaina. E tai pela le nei, o lo manino ai le tusi o whata oto.
o le anga sala e piko ingo i aile li. Malia. O le tangata na te whatupu le vevesi i le vā uso. O le whakupu vevesi le mele whaingei o kai o le malo. Ma le latu vai. Malia. O le leto fia o la tau na tusi ao i ai le tu malo. E a vea mo la tu ketai tu tonu whalanga maia a Samoa. Ma le whatupu vevesi le la o le tala no ma iei le tua. E a wala mai ia fionga, ia na fionga pa ia. Mai o ke makwaofo. I le lea yo si upu e ave i tulanga lea. Ai la tau o e tala ia tala le lei. O le anga sala e pito sili ona ino i ai le rii. O le tangata na te whaatupu le vevesi i le vā o uso. O le anga sala e piko sili o ingo ai le rii. O le tangata na te whaatupu le vevesi i le vā o uso. Lea ua saunoa mai le taitai le tuangai. O le whakupu vevesi le mea le whaingei e kai al malo. O le ko fia i la kou ngā kusi a ao i ai lato i tu malo. E a vea ma o lato taitai i to tonu o whaalanga maia a Samoa. Mani no le nei. Awane e le lau whaafonga. Laka kokoe wak. O le mau na si mai e le fionga e le taitai e le tuangai. Whapea mai. O le anga sala e piko seli au ngā ingo i aile li o le ka ngaka ngā ke whaakupu le vevesi le vāuso. Lea la ua ia kua ia ai le whai unga a le fionga i le pale mia male ka peneta ma le whai ngā malo. Whai mai. O le whaakupu vevesi le mea le whai e ka i o le malo. O le anme le whai ka i o le malo. O le leto fia i la tau na tusi a ao i ai. Lato i tu malo e a vea mau lato taitai i to tonu o whaalanga maia a Samoa. Mai tau mai o tau Samoa. Le whiwhilia i la tau. Na whiwhili mai e tu malo. O le whiwhilia na kou ia ngā neka malo mai whainga pāloka. Tātou tala noa ala tātou. Awa o le pe fōlinga mai e a fōi. E whātūtū a le kala saunoanga al taitai le tuangai. I sui al hei tau pipi o le kali e kongone. E aveam kai fongo. O le a fōi. Nā fōi kaungan mea. Wale vea ma kai fongo o le fonfa vai ala koe kumaro. Ia aua nei fase inga ka kou il kau fa valea le saua ia ku lepa. Aua ngi fase inga ka kou. Al mena kau ke mai kau kua e le lei ke le mama losi ko inga lea. I le mimi longa upu. Inga ia ufi ai. E lako mea valea le fai, ma lako mea se le fai. Ai whaka ngofi ufi. Ma pe kau fai kongi kia i mai. Inga ia wha olo a kau ai le kongu. Nana winga lau kala. Ua makua i mi milo a koe kuile epa. Ua makua i mi milo a koe kuile epa. Le kofia le kofinga le kofia la kou. Filifili mai la koe kumalo. E o mai a vea masui o rato e tu malo. Ile maota fono o parmeni. Ko sinsira ia. Nga whiriwhiri mei ku malo ia whai pule o mai e pule e whong whawai. No. Le ai. Leanga e leo se polo keki al parmengi. E leo se polo keki al parmengi. Ole polo keki ale whai ngā maro.
Ma e le pule ai le parmengi. E pule ai le whainga malo. Au le ar ko finga ringa kofi mei ku maro ko kai ko kasina ko suia. O feo o eo iai. E o e mamoli lo lako leo i ko kongu o le motafono al parmene. E le i whapeanga mai o e mamoli ko leo i o porokeki. Nanga e le se porokeki a se parmengi. Ma e le se porokeki ai tu malo tai tasi le ai. O le porokeki a le whainga malo. E whasa fua ina ia manuia ai tu malo tai totas. Se fa makala kula taxi le mo le kau fa valea arkangakang fai mai sa skorsipi sa skorsipi mawang fai ronga mawang PhD e se o ko e do fa le PhD le kai mingi ai o le permanent head damage. Ora ngā kongua le PhD ko inga lea permanent head damage. Wa makua le anga fasoro a kor mafau ko inga lea. Ale nga ia fai mai le leia. Wa ia ngofa ko wa il fai ngā malo. Wa lea manga ia le filifilinga o ila ko mai la ko kumalo. E fai masui. I faalanga maya a Samoa. E lo se faalanga maya sprokeki lo please fa mole. Na filifilia o tau e toi tumalo e momoli lo lato finangalo i totonu. Ole maotofono ale palemeno Samoa. Kaofia inga misi a koa masesi mea. Au leala ua sau ia kai ka ele kuangai. Ua ia kuwa ila fiongan palemia. Ma ia kau mawhai e milo. Lako mea valea ia fai. Ala lako mea valea le fai. Keke il porokeki. Faleanga il porokeki. Fai kala il porokeki fai mai re kaungu. E fai yakul fai ngā malo submit my ko application. Apply mai. Ngā apply. Le ai se apply. Ele apply. Bokau si sila ka ia ko sa moa ile fuao e ko inga leo ka ngaka ngu ole kungu. Ua makua i fuao e sa ilele ka ngaka sa moa a maka mai lava i whawhianga inga kaulangi. E makua i siroa i le wa ai ar koe inga ngei. Koe siroa. Au kere lo profesa oi. Kere lo profesa o whasingo manga. E sau ai pe fia sifi ko kongo le kungu. Upu sa o anga, upu ku sa o kunga. Leo o i whawhianga inga. Wa verang kua inga. Wa ku wa i whawhianga inga i le ai o se lako upu. Ni ko sisira i e Samoa. I le whakalkalonga a koa ka ngaka leo sa i lele ma ngaka leo ka ngaka. Sa i lele marunga kari makua. O le whakaulonge o le kari makua leo sa i lele. Ngā makua i sa malai a e koe ingaringi. Le whaavevesi e le sunga i la au le mali atoa o tangata o le atumu. O la fesiri la lau ke fesiri a kua iau ko lau le pio. Fai mea pio. Lau le whaafia meo tonu. Lau le pelo ia. Ele se mea fau ia kako. Ele se mea fau ia kako ia upunga. Ai kako ke ku ua roe alu ko inga la fonga le mafawhawa pea. Ia. E alua pea se mea mo. O la fesiri la. Na tātou se tātou atunu Samoa. E iai lava se taimi sa o tātou moli mawina ai ni winga
mani ngai o inga le sisunga le la au le mali e toa, e atangia mai ai se whaavevesi ina o tangata Samoa. E ies kai minga ko mori mau ai ingi la fonga wha mauarunga ala whionga parimia. E se kai misaka ko mori mau ai o whaia ni ngai o inga la whionga parimia e atangia mai ai lona tamu whaia whaavevesi tangata latinu. Ia, ore kari ngai ake oi. Ore kari ngai ake oi. Lea tātou te mani mauwina le taimile nei. O lo o sau lavar koe inga i langa masangi o le mea ngā ola mai ai. O le pepelo, kau whaleanga le uso atangata. Lea ua koe wholo ai ngā ianga pua inga. Aisea, leanga o ia. Le whaia ngei le mea lea o le whaavevesi ma whaolo a kaua le kungu. O whakakai fia ke le lau mai upo kuspa ia. O whakakai fia ke le lau upo kuspa ia. E kau whai pungi nga mea le whai. Langa e fia ke lo koe inga. O le sia ana watau masangina koe inga mai o le na te iloa me whaia e le whaia. O le hanga sala re ngā. O lona uinga. Ua maku ai ke le langa nga sala. I le whaia o le mea e ka kaunga whai. O ia o le ka i kai o le kuangai. I whawasa o kwa. Kasi ngā pua i ngā lua mofu mafolo. Tu lou lawa le ngana. O le whaia. O le i loa le mea whaia e le whaia. O le hanga sala ngā. O laenga ke i loa le mea ka kaunga whai. O laenga ke i loa le lei. E pepelo umanga mga kua inga i e whaira whionga parimia. Ai musu. E musu e wha mawalano. E musu e whai sao. E musu e tautana le mio tonu. Ai se a wha mawalunga. Va ai mawalalo le whionga parimia. Va ai mawalalo i sui minsta malava. Malwhai ngā malo. Ai se a o le ngā ua kako i loa le lei malava Samoa. O kula epa. O lona o langa o le wha maolunga va ai maolalo. O le manatu lava altoe ina. O iar ka ngaka piko siri ngā kuwai konga palmengi mo. O ngā iar ka ngaka ua kele kausanga o palmia. A o lo kofi palmia le sa ilele. Ele paro ka inga e se ko kele ka ngaka o le HRPP. Ngā maku wa imu musu wa kofi am palmia. E kele ma le hen piko oi. E kele ma ile hen piko oi a ven palmia. Ai o mai kaimingei. O kau vivi. O kau mikai mai lau experience. Kau mikai mai lau i loa. O lau sila fia. I le kele kau sanga nga e kau kuhai. I le ise o ngā le kele kau sanga e kau kuhai. Ai le ima se mea Samoa mawai. Lea nā ua iri kaka, ua aki ngūlau loko, i lowa ai aku. E whai o lau ko i lalo popo whaalua, ua ki le inga ki ngālo loko. Ma ua le kau le meanga e mga oai. O le al meanga e mga oai, aua lava nge i kula i mai kankangi a vemparimia. O le meanga e mga oai, ia umaku lau o langa whaapolo kiki. Ia aua ngi va ai aku o maka. Ua kula i mai le sunga i le la au le mali e toa e a vea maparimia. O le mea kongwanga ngā e ke ki ngā ai ma iri kaka i lo loko ai muli aku ai maisi. Muli aku ai maisi. O le ha e le anga sala sunga la au le mali e koa ngā whaia oe. Anga le ai oe. Whapengei o lai kuma loa le HRPP. Ai se a whapengei e lean ese le sunga la au le mali e toa. Whapengei e le se fast. O anga mafua ia mea uma o oe. O le ala le wingal mea ngā. O oe ko kasi. Ua e wha kupu ma sainga. E le ngaka i le vā uso
ma le vā o tangata Samoa atoa. Lea ua o lava i whaafea ngainga tau le langi. Ua o iai lau fō malo fia poko. Kusa ua pei ia sunga i whaafea ngainga o lau whāngau. Ai le whaakasi ai lea. O whai so o lo fia poko. O whai so o lo kuku maua la loinga o le ngaluenga a sunga i whaafea ngainga tau le langi. Ma o lo wala ko i lalo whainga. O lo wala ko i lalo yang a maka mai ai lo a vea whaafea ngainga. I le whaamisngonga e o markaimi ngei e pe ki kangu pe kau wha kong waku whaafea ngainga. Whai aku so mai au soa e uma mai lo soifua. E o uma mai lo langei. O lo ko i lalo poporenga. Ma o la kou umanga e muri aki oe. E le ai ma se mea e koe leie. Ma ele koe ku mai. O ai la le wha masa inga usa. O ai le anga ke wha kupua le masa inga i le vā uso ma vā kangaka. Au ke le whewhewe haku le kala. Ai sea, le anga o lea e moli mau Samoa. Maia i le lua afe lua kasi. O ai nga whakupua masenga i konga le fast. Il pai inga na fionga sa whapiko. O le he pipi i lalo loko i ka inga. O le ale le whamao nginga lau kala. Ale koe nganga i alua ka li inga leo o limong. O le mako mangu lau ki. Ia awa ngei uma le pai inga ngei a ia malepe le fast. Whamaunginga ngā lau kala. Ua koe wholo pa ka koa kaka anga upunga kau kala mai ai. Ua koe fo ia kulava ia ki oe. Ai sea, e le valea le atua. E esa momor kaka e fia e. E si i mai upo le a fionga le atua. Ai le savali ai. Kangakanga ngainga ke whaia. E iai langi mori mau au kare whai aku. I le kangaka kongu leanga ke whaakupu inga le masenga i ko kongu le kungu. O ai. O oi. O lau vaenga whau whai. O lau vaenga whau whai. Ngai ko kei loa le lei, le pi o, ma le se. O le kou whakau ke e ngai whai. Ai le ai masesi o kou. Ai ai se loko mauranu. Kako maia. Kako maia, kako woie lango le kau whainga. Ale fionga palmia, ia malana whainga malo, leo tu lai mai. Kako e lango, ai ni phe whale tonu, ia kako whaukua se awala whakersiano, tato whautua se awala lelei. Ua tele foi tau sanga o tato tu lai mai le tai whainga malo. Ia, ai le whai aso. Atono fina ngalo lava lea le atua, te vai e. Ua le ma whai on kou whaia, o le ala mea ngā kaungan meanga, o le anga sala. O le anga sala. Esos, e makua i vāwara laka so kanga o upu ye, ua e maa saimanga e ngana ai. O le ilol me whaia e le whaia o le anga sala. E ingo le atua i le tangata na te whaatupu masenga i le wā mauso. Ai ngofungkau kua i la fionga palmia. O le asa to se sila ia i la fionga palmia taimi nei. O le sootanga ma le atua. Sootanga ma le atua. E wha moe mea uma i le atua. Ua tau mawhai le awhionga al palmia. Ina ia toe au mai na i o tātou tangata. Tu whātasi. Whialo whani. Whialo lo whaai. Ma ia mafuta whātasi ma le atua. O se whātupunga la ngā o se māseile ke whai mai e. O se whākupunga la ngā o se māsei ngai whai mai e. O la whesilia lea. Pe iai a se kaimi
nga o whaalongo ai o ngā ngana mai le lau le male koa ingi upu le mawhau whau. E a foi. Whaingi upu le mawhau whau i tangata anu o Samoa. Pe iai lava sa taimi. Mo ia. Mai lau kupukupuae, mai foi le amata na tatou mo le mawina o le palimene kaimingei. Mai mea na tupu. Pe iai lava se kaiminga o whaalongo ai o le mawhau ma whaingi na fonga le mawhau al sunga lau le mali atoa. I tangata anu o Samoa. O le asa tau fina ngalo Samoa. E iai se taimi. A tonu ke ua misi a ke au ae o le asa tau si silama se tau moli mau. Sa iai se taimi sa au tau whafofonga kuai ma kou moli mau winga o whaingi na fonga le mawhau sunga lau le mali atua. Ta tia ria la le swafa le afo. Tof parimia. A le tātou tala noa le tof whai pule. Mai le amatanga a le avea masui ma parimia. He o mai taimi. E se kaimi ko whaalongo ai o iai se ngana le mawhau al sunga lau le mali atua. E la lafo i kangaka nu o la tunu. E se kaimi whapenga. E ese teimi sa ato mori mau ai tamo whai sunga lau le mali atua. E wha vevesi la kungu. Ka ilo iai. Ka ilo i se tau fina ngalo. Ta ilo i sa ato mori mau. A o le fesili. E iai se kaimi ngala lafo ai e kuila epa. Ni upu le mawhau le kungu. E iai se kaimi. Leo o whai aku. Ngā wawa. Yes, whawhia. E whawhia. Whawhia. Mai la vai la makanga kaimi pale mi ai. O lau e kula e pakangaka o mangu. O maile, o pua aelo. E vā lea. E le ilo se mea. E le malama. E le ngaka i le lau o upu le mawhau. A le kau wha maka. Kau wha maka. Ai a se si e whakau ke e. E mai a kongi whal pui. E iai la se mori mau. E iai la se mori mau. O kua inga ka ngaka ia ua ngofo ma koe wholo a ngā upu e mai. Ngā upu e mori mau. Talo whai a whionga e whawhianga inga. Ua o lavai au auna a le atua. Ua o iai de le mawhau. O aila le wha maaseinga e usio tangata. O aile ma. Ua avea lo lako le apalai. Awa o le aunga kongu ale ngā. Wai vai mo makaka wha mawalulunga. Kaka whau malo. Kaka wha kau ke. E a ai kui. E whainga wha avai al whainga malo. Maka i ala. E wha kau kai e poro ke kinga i maungia. Oile a kui. Oile wha kau ke. Oile fōua. O kui la epa malanga vaenga. Tu lou lava ia whionga i whaipule to lua ia sa neo wha manuia. Kanga e ka o ka kokoa. Ka kokoa. O ka ngaka o mai e ka mulimuli ia sa ilele. Ele engi kou whaku. Ko ke lea lo lofa i kou kumaro. Ko ke lea lofa i kou kumaro. O lea ua iloa ko ngei. O au kou. Nga kou o mai ko kongo al palimengi. E kau kua sa ilele. Ko ke whaalongo umai mea whaiaku ai sa ilele. A whaiaku a ko koe punga lua. Ko ke o a kou punga le lua. A whaiaku a ko ke o e ha mama. Ko ke o a. Okay sir, le la wale fai. FFE, le lo peso lo musa ya o kou, le o, whika ngisi re kumaro, au mai se avanoa se yo tau tua se yo tatua tunu, au ai le koke o mai kau kua. Le koke o mai kou kau kua, ma au aunga ifo, il kou kai kai. Ai whakukua nga i kou kumaro nga mai o kou kou. Le alfa mau ngala ukala. Aga ko walo lofa i kou kumaro. Ko ke o e whaile meneng whai e tu yama
tia. Anga ko walo lofa i le luma ngai me le aki ngai o ko kumaro. Ko ke o, ko ke whaia le mea lea sa whaia tia matuia. O le a, alo lofa i kumaro. Oe palai. Oe palai. La nasko sisila. La nasko sisila ki ai. Wa wakadia. No kadia. Ai le kadia lau ka mo le kingu. Le pasi le interview ala ko inga. Ya tu lo lava. Si mea ka kadia. O fisi tele ana sa mo. Le anga ole mausa le ko inga. Ole si i mai a fionga le kua si i mai fionga le kua. Ai kua i le fionga pan me me finga mano. Si le jai. Oni winga le matango fie. Ma au ke ofa uia i longa i kumano. Ke ofa uia. O i la kofo ie muri ka ia kule epa ma fai so se mea fea kule epa. O ke ofa uia i kumano. Tu lau lavat pa ia malu tu malo. O le fesidi. O tau langona. Loko fia ko suile wale alu ya palai au kapua ya kule o fesidi nga. O ko fia. O maua mai las ko mangia la ko il merko so foi pule le fai. O maua mai las mangia ko ko il me le fai. O fa ko nga yo ko ai fai me fa ko kule. Fai me fa ko sui male pa. Ya avea mao inga. Ka ilo yat. Le rope ingisi kumaro fa peso le angai lo ai le. Ya nangar kengi ngau anga. E luang uku. Pea o funga. Ko e kangi fuwa. Alfa mafala nga. Awangi fa se inga ka koi ko inga ngana le ngana me ko inga. Ele ai e tonu ma mi o tonu ta yanga ia wa le vanga kua fa pe fa ko fa ngei al kai minga kulai mai fas ngala unga mai lava le sunga la le mali to la to fa la ulo le ai mun ka ia ka yanga fa fe kai o le me siling fa fe kai o lo avela va no ila fionga ia te tiam tu ia ai sea o ala o mea e uia ku fai koa a palai ma le loko mama oi yo anga me fakau ke e kula fongo ka yala al prokeki le a palai o mai ke el prokeki ai o mai ku wai par mia foi mai o fa vesio ku ma le ai sorry ase me ya o ko e le kofia mai o ko ku ma lo ko ke o mai ko ke pule prokeki no ko mai e a foi fai o koma lima ma vai o kumalo kongolo o fai malo o ko au nga e le fa pia nga mai o ko kofi mai o ko e kai ne ai vai vai le kala le o fai ku rep wa kusia au ma ko fia la ko kumalo e vela ko ma kai ko se sile e sa o ngau. A vea la ko maka ka. Hey, no. Nga filifilia o ko i kumalo e a vea o ko ma au nga. A vea o ko ma lima ma vai ko ke au nga i ko i kumalo. Ko ke leo mai kai se kumalo le ai. E sa mea nga. Ia oi. Oi o ko. Nga kou o mai kou ke au nga kau kua le kumalo alana mele mo vai i lainga ma vai lainga ya ka ngia ka whamaurunga mai anga whiwhiria mako e vea maka ne ai dela fasa au private tax e le i whiwhiria o ko kumalo ko e vea o ko mankai ne ai nga whiwhiri o ko e whai ma au nga e whai ma kau kua o vai malima
au te mana tua I lava ia le saunoanga le le ngale kia au ale fionga ia hui masina mua tu lau lava ta ua swafa tapa au fasina ele ngalo e ta a sa uni mata pena le fionga ia hui I falanga mai fainga paroka ole upuare ia avea uma au auna ia avea uma au auna ma tau tua e tau tua le tu malo avea ua fai ma vai ma lima alan mene fai mai sai lele ia avea ma tau ma tai ta ka ingo ma aila mo mo ka fa mo lunga fa ngana le tua ale mau le ya ko la taxi mau le ya ko la taxi le ai eu le fa sa o ko la taxi ele ko fio ko mal e ko ku malo ke o mai avem kai ka ge ai ke o mai ko ke o fa fe au le ku malo au ngam ka ko le ku malo o mo moli upo ku malo o fo ngat par mengi acc su yakses o sa o ngal me a fa le ko no ka ku su yakses o le me nga ka o ka ku ele o skai ka ele anu o e pule mai le ku malo e anu oe e kaukua mai nei kumalo o le mea whea koe kumalo folo ngā o le pākaka le whanongolongo mauska I uma ya kure epa ia ma whareaka konu e le kumalo uma ia e uska ya kure epa ia ngā o kousui e le o a koe kaukua mau aunga ya o kou o ngau o a koe kai fa ma ka o ko ya la la ngalo kala le wa muli I fai nga fa a hiki la ka kangi o kure pa a ua le fa a longo I le mea e ka kau o nga fai mai ai le kumalo me le ka o le pule fa sausili pule fa a sawa le ana le fai kure pa muli a koe maranga vaenga lea ngare pau ai o ka kokoa le pula I mai o ka ngakala ia e avea ma au ngai kumalo e au nae fa maoni lea tu yam titia ka ngaka e mangaku malo lofa I le kofinga ngako kofia I la ua e lai kumalo ele io mai kapua ia kulepa ele io mai fai me fai kulepa ngao mai e fai le me fina ngalo le tunu o le alfa maoninga alia usitai fa alongo maola ia wantira ia ala le me fai o fea la le oso mai kulepa manga la fonga ia fa kupu masenga lea ele ngaka ua e fa kupu masenga I le vao fai pule ngai uska ya oe malako I kumalo awan menga ngwe fai wa e fai mea pio wa e fai mea pala ai afi ai fai pule ngai follow ya oe afi ai le lako va malako kumalo ai sea leo ka ko lo ku ngisa mo kaka ngai e oi ko kong o kai e le oi kong ongi au ngai kumalo ia fafitai ke o fa le ka ko video sia ke o fa le ia la wa fionga ko misina ia mai kau le o la wa fionga palemia mai kau le fesidia le ilo pulo ko fai mai fesida puloku o ngai yai ile sailinga I o komisinga fesidia ka ngaka le o puloku fai mai ole fa luanga nga fai langa fesidia ku lepa fai mai ka ngaka ngi o ka ngaka o lai yai le favorite candidates ale palemia il filinga komisinga le e mangingoa fai mai ia mo ale vai ya ole ia le favorite candidates ale palemia mo ko si la isa mo nga ka ole fai kala pelo
Afa ya ku ngai la e ka umal swafa ma mai fa ma ngai lo ai o le favorite al palemia e makau kia o kukusa ngai ka ngaka i le lainga e kasi le lainga e kasi pepelo kau fa valea la wa fionga al palemia o le na o e fa fonga ai o le o kau kingo puloku e yai lau favorite ngai yai i ko kongo al filifilinga al komsinga o leo ya fa ngata ina ka ngata ina ya ole tatu fa sona ne yaso samoa la tunu pele e mua lava na molia tu vai malu i puenga i lo tau pa ia malo tau finangalo pe a fa pe ai lava se finangalo wale fa malia ina ona ia o mata upu fo i tau fai e fa so atu awa fo ele e au nga e tau lava a ton pe tasi pe lua e au nga e se tatu tunu tatu whainga malo ai o se ngangana o le tau tamali i lau tau whafonga wha mole wha mangalo lau tau au auna ai tatonu ua wha mali ina fo i tatu mawhtanga le neta e au ai toi wha manatu atu like subscribe in kako channel ele ngano le ko me mudi nga ka ke va like subscribe kako channel ai mo mole atu le fa fetai te le lava sa moa e la auto mafuta mai fa fetai la auto lango mai lava i la amatanga o le tato mafutanga o la auto lango ua matua i fa o Sofia i amo e ngā luanga le nei au auna ia e ta pena nai mata upu tato te fa soa i le aso ma le aso i wala ki fo yo le holiday mako o le aso tofi a mata i fo yo ta pena mo ngā luanga ia o le mea na ia mea patina te au e mo taimi nei fa aftai tenen ma futa mai fa manuia le atua e ta wal manga toi o le nei aso i o vai tato to e wheloa i fo i sa so i luma i stato kai au o le aso foule a matai le aso lulo le aso foule a matai le a foi le anapomi kako uova ka stato tu vatas o te tau tino tua o le si mea o ngā leo le ua ya uai ya e leo stau vivi ai e o ngā tele e toi tato toi ya fala talata to ai le tua e talo sia ia tatou fai ngā malanga mo tatou tu te fai ile nei foi tau sanga fola tatou o te langona e fai sina lave ma le ngā oa le awala ia ai tatou talo pe le tua so mai lona wingo tai au ia e loa me kai au tupula so tai au e mo taimi nei manuia nga luengo toe fa manuia tele toe a to u malava maya mus mal fa soi malaka i Malaysia fa soi fua